les fées. L'enfant dormait. Déjà, sous ses rideaux de soie, gazouillaient doucement ses rêves pleins de joie, qui font des contes d'or nos petits amis, qui voltigent légers sur leurs têtes vermeilles, et, gais oiseaux des nuits, vont chanter aux oreilles des enfants endormis. Tout à coup flamboya, devant l'alcôve noire, un palais d'escarboucles, aux fines tours d'ivoire, comme armé d'où Merlin en bâtissait jadis. Un de ces beaux palais qui ne sont que mensonges, mais dont l'enfant qui dort, le poète qui songe, ont les clés de rubis. Puis ce fut un jardin plein d'enfants, plein de rondes, d'oiseaux, ambassadeurs qui venaient des deux mondes. L'Asie envoyait là son bengaligérie. Un frais sénégalais représentait l'Afrique. Un rossignol, l'Europe, et l'écrin d'Amérique donnaient un colibri. Une fée apparut, mais presque imperceptible. Les œillets dépassaient son petit corps flexible. Son char frêle, où brillaient des perles précieux, allait glissant dans l'air, conduit par deux phalènes. Une araignée avait, pour leur servir de reine, tissé deux fils soyeux. Bonjour, enfant, dit-elle. On m'appelle mignonne. J'ai pour couronne un bouton d'or. J'ai pris pour sceptre et pour bouquet un fin muguet. Je me suis fait hier ma tunique en dentelle avec les ailes d'un papillon brillant qui passait près de moi, mis comme un roi. Dans le fond de la mer, c'est ma main qui satine, la perle fine. Je sors de sa coquille et viens de la lustrer, pourtant parée. Vois encore par mon art les gouttes des rosées, cristallisées. J'en vais faire pour toi des colliers de brillants, tout scintillants. Veux-tu que je te file une robe de fée, comme un trophée? J'ai du fil de la Vierge, et va tourner encore mon fuseau d'or. Veux-tu que je te mène à la cité fleurie de la Féerie? Suis-moi, nous passerons par le pont immortel de l'arc-en-ciel. Un buisson de jasmin s'entr'ouvrit par merveille. Une fée en sortit, comme d'une corbeille. Enfant, je suis fleur de jasmin, dit-elle. Entre mes sœurs, aucune n'est si blanche que moi. Ma main tient la baguette et la fortune. Au nuage, en voyageant, j'ai pris mon manteau voltigeant et j'ai fait mon ruban d'argent avec un rayon de la lune. Je veille à toute pureté, à la robe de la pervenche, au lac à sa limpidité. Pour le protéger, je me penche sur l'enfant au regard touchant, sur la marguerite des champs. J'empêche avec soin les méchants d'effayer leur couronne blanche. J'accours pour lever le filet, si la colombe est prise au piège, et les cygnes, couleur du lait, c'est encore moi qui les protège. Mais ce qui me charme le mieux, c'est un nouveau-né gracieux, dont l'âme nous descend des cieux, comme un petit flocon de neige. Je vins, plus vive que l'éléphant, pour te douer comme une reine, car c'est moi qui suis ta marraine, dans ton berceau que je défends. Toutes les grâces sont écloses,
Oh, moi, j'aime les douces choses. J'aime les corbeilles de roses. Et j'aime les berceaux d'enfants. Mais un rayon du jour vint argenter la chambre. Alors, palais, char, fait au corps de lit d'ambre, tout se fondit ensemble, et puis s'évanouit. Et l'enfant, en cherchant son palais diaphane, s'éveilla, quand le rêve, ainsi que la sultane, eut dit le conte de la nuit. Mais la mère entendit des larmes étouffées. Allez, petit rêveur, il est encore des fées qui chantent au berceau pendant vos premiers ans, qui vous jettent des fleurs, des robes veloutées, des fruits d'or, et vous font des maisons enchantées. Ce sont vos mères, mes enfants. Ce sont là, voyez-vous, les célestes marraines qui répandent sur vous leurs dons de souveraine, le savoir et les arts, ces talismans humains, leur baguette magique à leur amour de flamme, et vous donnent en jouant des vertus pour votre âme, avec des hochets pour vos mains.